Чон фронты республикада иң ӧткен хайынчатхан халых пірігізі саналча. Аннаңар хазнада коронавирус тарап сыхханда, аның араласчылары кізілерге пос кӧңнінҷе полысчатхан чииттернең хада Хакас чиріндегі улуғ частығларға полыс пирерге чаратханнар. Олар тынағдағы чонға имнернең ас-тамах алып пирерге паза чурт-хони ӱчӱн тӧлеглер идерге тимделер. Айланыстарны ізіг палғалыс пастыра 8 800 234 11 телефонҷа пу неделядаң алып пастапчалар. Чон фронтының чыындызында кӧмес ахча пар. Волонтёрлар аннаң тузаланып, кирексіпчеткеннерге ас-тамахнаң имнер алып пиріп, иб алдында саназыбыс турарлар. Чииттер прайзы даа арачыланҷаң кип-азахтығ поларлар. Прай пу тоғыс улуғларның хазиин хайраллап халар паза оғырларға алахтыртпас ӱчӱн апарылча. Сағам андағ полызығны ХГУ-ның имнег киреенде ӱгренчеткен студенттер ле пирерге тимделер. Оларның саны 50-ге читче. Че волонтёрларға пасха даа чииттер полыс полар оңдайлығлар. Иди чахсы кирекке хозыларға сағынчатханнарға Чон фронтынзар интернетче айланып, добровольцы.ру сайтта пазын саларға чарыдылча. Пу чӧрім ӧӧнінде хазыхтара уйан кізілерге, Илбек Ада чааның араласчыларына паза тылда істенгеннерге кӧріл парған. Аны прай Чон фронтының Санкт-Петербургтағы штабы хайығда тутча. Олар ідӧк пу тоғысты республика ӱлгӱлерінің коронавирустаң тоғыр штабынаң хада пірге апарчалар. Волонтёрлар сурынчатхан кізілернең 8 час иртеннең 18 час иирге теере тоғынарлар. Аалларда чииттерге орындағы старосталар хабас пиреріне ізеніс пар. Имҷілернің кӧрізінең, коронавирус иң ӧткен апрель айның ортазынзар тарап сығар. Пу туста кииннең чіли ортымахти 3–17 градусха читер. Чуғынҷах ағырығ иң пастап улуғларға теелчеткенде, ағаа ууҷаларға ибде одырарға килізер. Мында за чииттернің полызы тың кирек пол парарға айабас. И ресурсный центр сообщает, например, что по такому мы